Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingaiya jiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Tangkhul Baptist Church, Checkon wui yaokahoma, Board of Deacons, Church wui khararnaobing, member saikorali, i kala iwui shimkhurwui ringkaphā salam midaleiya. Nathumna aman saklāk eina hikathā tharkhamatheng pulpit chikākhami vang, kala nathumli khorumkhavai atam shokhami vang iwui ningkashi masotmidalei kho, kala matailāk eina yaokahomali iwui ringkaphā phongshokdaleiya. I katarākha matheimana church wui maramli, kha ina teomeikha kashāwui lungli, ishi TBC Checkon aruirui chang hi transition period li leihaoda challenges tarākha leidalei da shāya. Thālala, okathuiwui situation na masāpaimada ngaphahai sālala, ngapakhai sālala, ishi TBC wui Checkon member bing Varewui ming singda sākahaiya church li, kala church wui ot mangā vang, shimkhur kachiva ningtonglāk eina, lungsanglāk eina, kala Sunday kachida richanglāk eina pharāchinglaga ithumli khorumdalei kho, kala church wui ot mangā kasā mangasāmdalei makho, church li lungsanglāk eina otram thatlei kho kaji hi nashi yaokahomawui eina shāsamphangdalei. Chiwuivang ringphānāya, ningshināya. Nathumna church wui vangda seihā sāda khalei, Varivarana shāmiranu, ngahānkāmiranu, kala phākhameiya, hokhameiya atamla khuirāmiranu kaji hi iwui seihā lāka, kala iwui shimkhurwui seihā kasā lāka. Choir bingwui laa kasā, nyāngnā kho, chang athang laa, nathumna hili laa sāmānda khalei chi thāda, ithumwui wuklungli ngaphao ngasaklāka. Vareli otram khangathana. Choir bing hi church wui ministry li ringphāmeithuilaga, chang, athumna khokharum kajiwui integral part athumna khuilaga, athumna thānlaga, ithum free service la sālui chi, chang, tolopla mami chi. Thālala tolop mamilala, church na apong kachungkhali ithum mayangsangrar sālala, ringphālāk eina laala rātamsālaga, khokharum kachida rāthānmi, laga mi kachungkhali wuklung ritlāk eina ngathorākāda khalei, maringphālākāda khalei, khananglaga rākāda khalei, or manglā rinli thenglaga, thāda marākhangailākāda khalei, katongali nathum laa khon shālaga, mi kachungkhali bless sāngasak thina. Church li khamataiya ministry na sādalei kho kaji hi choir bingli nathumli chi remind sāngai, nathum sāda khalei hi sokmilākna kaji nathumli chi encourage sāngainai, chang, sāngainaiya. Ina yangdalaga ishi deacon, Board of Deacons, ningnungkhung eina, chang, lumlāk eina yangkhuidaleiya, ringphānāya, chang, ishi yaokahomana, ai, ishi Board of Deacons, jampailāk kahaiya deacon bing manga, yaokahoma ili mathālāk eina tomdalei kho kaji i pao kashā samphanglaga ringphālāka, chang, ringphālāka. I 2014 zingkumli pastor ministry haophoka, chang. Chieina 2014 atam chili pastor ministry vākazang atam tharan, ithum tholana jirali chang, ithum tholana pastor khangathotbingna vārāsā, pastor khangasā kaji hi machungrangsāya. Iwui deacon bing chi zingkum 70 kākahai, 72, 73 kākahai khararnao mang. Chang. Chieina yo, asham mavālaga, si Singtozei pashina ili pastor na da accept masāni khala chang. Chikha Tangkhul ithum hiva mirror yangnaomo. Chang. Ithumva, ai, i pastor sāhaora, chieina iramnao khararnaobing kachungkhana, as, nganuina fuise, thakna fuise, da chang, sātheila, da. Kha Varivarana seihā sālaga, Varivarana atam leichaoda seihā sālaga ini mayāda vākazang. Kha Singtozeli vāzanglaga, iwui deacon khararnaobing, ashi tharāda khani leikasā chi, avabing avābing khipānakhala ili naoshinao makhui chi kho. Chang, Varivarana thaonaomikahai yaokahomana kaji khayā kashi eina shurlaga, ojā nana yanglaga church wui ministry wui vang, church wui condition yanglaga nana phāda kaji sālu. Ithum katomra, moral support mira, seihā sāmira da, cho, thākha ishi deacon khararnaobing. Chang, kum khaniva i shim shim zanglaga phāvāngai, iwui member bing, khalei khala kaji. Nathum shurmilu. Lui khavānao mang, ngalāngphei kazā mang, ishiwui zingtotwui member bing chi tolop kazā akhala mazangmana. Post holder ashi kathum shikha mang leisai. Yang kathum mati mang leisai. Post holder kathum mati china zingtotwui chi run sāsā jiko. Yang, athumna phungsā jiko. Chieina ishi Tuesday, Thursday, Tuesday, Thursday, Tuesday, Thursday ngataklaga worship thang kachin kachida china worship thang honva lui vālala thangmeida unghaolu, ngalāngpheilala thangmeida unghaolu, athum ringphālāk eina shurlaga ithum ot mangā sāi. Chiwui vang eina, athumna ili sāda tongphung vang eina i rāngamshanmida church ot mangā kachungkha sākhuingasaka. Chieina ishi yaokahomana TBC Chekonwui vang awui burden, ani pari khaniwui burden kachungkha leilala, ithumna makatomthura jiakha, mashāda masāvārar kajina, kala sāngdala mavārar kajina. Chieina ishiwui yaokahoma hili zanmei ngasaka, aruila kashungmei ngasaka kajiakha Board of Deacon, staff bing, member bingwui katongphei tungli tarākha leira kho kaji chi, nathumli chi hāngngailāka, chang hāngngailāka. Nao nganuida leiya, challenging sālāk kahai atamna. Chang, akhamang thor thak thuilaga, thangmeida kālaga, meditation room kālaga, program kazang mi thanlaga, seihā sālaga, thor shang kāmatuira kajiwui prepare sāzaklaga pilaga, ngayā shong nao kazaida mapilākla, pung 3 eina tangda, thui mathuklui, thuilui, thuiluida, nao thuichapaida, thuipapamlaga mapikhuila church kakā kachungkha shi ngavai. Mikumona, chi okathui reality na, pastor bing ithum hi, ngakhaikhang eina superhuman maningmana. Chang, ithumwui shimkhurna, nathum shimkhurna, kakhanang kakazā khaleida eina, pheisā khalei, kasā khaleida eina, ringkashi, kaphaning kakai khaleida eina, pastor bingwui family la chi face sālāk kajina. Kha chithālala, ngathor thuiakha, thui kachida, yaonaobing rā kachida, mathāmeikap kaji maiwon sangkhuilaga, kathāhaoto, khi sāhaoto, kali vātali to, da seihā sākhami, nathumli order mathākhami kaji hi, ithumwui ot mangālākta. Chang, ot mangālākta. Chieina chi, ishi member bingna, kala mataimeikapta, pastor li nganaimeikapta order matharumda khaleiya staff bingna, deacon bingna chi phaptāmihaira jiakha, yaokahoma, chang, chotdala, khananglala, renew sākhuilui, strengthen sākhuilui, sākhuiluilaga nathumli, aruila mapung phālāk eina order mathāvāra kho kaji chi, chi hāngngaiya, chang, chi hāngngaiya. Ishiva ngazinla service maleimana, ngathor hi ringphālāk eina khorumlaga, ngazinva youth service sāhaowa da hāngda lei. Chieina Sunday khani, Sunday service khaniwui sermon tuiki jidai. Chang, chieina khipānakha maningrākmiranu. Seihā sālaga ithumli arui ngathor Varena nganākhuingasakngai tui chi ithumli, ithum thālāk eina seihā sākhuilaga ithum nganākhuikhavai sāsa kaji chi hāngngaiya. Tuipong matāranglakha, aramwui tuipong chila ngasunkhavai vang, chang, ngasunkhavai vang. Ara okathuina ithumwui ministry li kathar akha sāda, saklāk eina sāda khalei ministry akha hi Care for the Caregivers da. Chang, pastor bing hi, yaonao shākathum, shāmati, shāphangā, o TBC kathā, UBC kathā thingmatiwui member, pastor sālaga, pastor bingwui kakhanang kakazā, sorry, shim member bingwui kakhanang kakazāwui, khanganang khangazaiwui, hiwui, hiwui da, katongawui counseling sākhami, seihā sākhami, home visit sākhami da, athum katongaliva pastor na care khuimihailaga, pastor chotkahai tharan, emotionally chotkahai tharan, phasāli khanang zākahai tharan, athumli care khuimikhavai makhaleida leiya. Chang, care khuimikhavai makhaleida leiya. Chieina ithum pastor bing hi mai, Varena lumashanmida, ithumwui church worker bing, pastor bing kachungkha hi manglāwui pangshapva singlāka, pangshap ngarumsangmilāka, kha phasāli kazāt leithuihao, emotionally healthy masāthu. Laga athumli care sāmikhavai maleima, athumna share sākhavai maleima. Ithumna member bingli share sāakha, ich, ojā seihā sārala, shitkasang makhalei. Sāda chang Tangkhulwuiva, maningla, isāda kasang, sāhaowa, chothaowa, jiakha, seihā sārala, tendang haida leiya. Chieina, i college li khavā atam tharan, SAIACS li khavā atam tharan, i zingkum 15 ministry zanghaira, chang pastor chaplain sālaga. Thālala, ai pastor na, reverend, ordained minister na maji jiko. Ithum hila care darkar sāya, kala iwui mirin hila accountable sāya, jihaoda college li tamda khaleiya, PhD bingla paiya, reverend bingla paiya, khararnaobingla pai, katongali care khuimikhavai vang mentor da haimi. Chieina chi, kachāng akhali khanishida, iwui mentor ini samphangra, pung avavang sopamma. Vālaga chili, vālaga iwui mentor pa chi mangāli, ojā pa chi mangāli, ina chotda khalei, ina khanangda khalei, shimkhurna adapt sāda khaleiwui kasak kapai, lan vātda khalei, manglā ringning zansang kahai, emotional chotda khalei, khanang zāda khalei, katonga chi ali share vāsālaga, ana nganāmilaga, tuikharnao khani ili advice sāmilaga, motivate sāmilaga, encourage sāmilaga, seihā sāsangmi. Thākha, avāva akha sāda, gahara akha sāda, kala katamnao akha sāda chili pamlaga iwui burden leida khalei, chotda khalei saikora chi phongshokserlaga awuili vāngavāthailaga ana seihā sāsangmilaga ung, kha i ngamengkong eina unglaga ungtamluishitpai. Chithei chi. Chang? Oh, ithumwui Tangkhul apam hilila care for the caregivers. Ithumwui pastor bing hili, pastor bingna yaonaobing katongawui darkar vāyangsangmihailaga pastor bing hili care sāmikhavai maleithura kaji hi realize sā jidalei. A chothai tharan khipāli vādo? A khananghai tharan khipāli vādo? Shimkhurli kathi sāshokahai tharan ali khipāna comfort sādo? Chang? Member bing katongawui kathi sāliva ana comfort sāmihairala, ana seihā sāmihairala, chap ngachonhairala, ya khim thanmase da yarthuili singmilaga ana khito encourage sāmihairala. Kha pastor wui shimkhurli thi sāshokakha, khanang zākha, pheisā sākakha, nao kazākha, or situation mashoka, ithum khito crisis shokakha, ali khipāna motivate sākhala chang, ali khipāna tomikhala chang, kaji chi okathuina ithum arui hi panglāk eina, saklāk eina hi khuidalei, chang, khuidalei. Ithumwui kharinga Bible tuipam chi naongalāva video na mathālāk eina pāshokmihaira. Tangkhul ithumva kasāngkha Vareshi sāhaoda Bible wui khararchan hi familiar va sāsāra. Thei, peida makathei, peida mathei kaji tui mana. Apa Abrahamwui khararchan hila shāhapa. Samsonwui khararchan hila shāhapa. Davidwui khararchanla shāhapa. Chang, china thāda peida makathei mana. Elijahwui khararchan hila ithumwui vangva kathar maningmara. Chang, Elijah marān, Old Testament wui marānwui ngachaili phaomeikap kaji marān akhana. Kala Old Testament wui marānwui ngachaili miracle worker. Atam chitharan naoda New Testament liva Jesu Khristana rālaga kathibingli ringshok ngasak, kazāt raikhami hihida ithumwui khito yarei ngaphaoda khalei chi ngasāmkhangasak kajiwui Jishuna kachungkha sāi. Kha Jesu Khrista marāranglakha okathui mikumo marānwui ngachaili jiakha Elijah hi akhana, kathili ringshok ngasak kaji hi Elijahna. Chang, Elijahna. Kazingramwui eina mei hotālaga chuikhangasak kaji hi Elijahna. Chang, Elijah kho. Tam Israel hi Vareli makatheiya awunga akhana. Ahab hoda awunga. Kala chi Ahab mashāva zakkashi maning chi, account bing chili pākha Ahab mashāva a zakkashi maning chi, kha apreiva hina, Vareli makatheiva apreiva sāthuihaoda, apreivana influence sālaga Ahab hila, awui Vareli nothailaga, apreiva kamyaobingli shurthuikahai. Thāda munglaga, Varewui mibingli sāshimān ngasak mamān, Varewui marānbingli sāthat mamānlaga khalei atam chili, Elijah hina nganingkālaga Varewui tui khamatui. Chang, chieina Elijahli Varena shinlaga cho, vālu, vālaga Israelwui makhangatha̱wui vang eina, chang, Israel apam hili zingkum kathum kazing maromara da vāhānglu. Da vālaga ana vāhānglaga, ana vāhāngthang eina thuilaga zingkum kathum hi kazing marothu ji. Na zingkum kathum hi kazing marothumada, chang, marothumada Israel chotlāk eina leida khalei. Laga zingkum kathum chi peikahaiwui thili, Varena Elijahli ali hokhuiluishitlaga cho. Da ara kazing rora kajiwui ali pao mingasaklui ji. Chang, thāda khararna hānghao. Chieina Elijah marān hina Varena kahāngnei, Israel apam hili zingkum kathum kazing maromara kho da hāng china kachangchangda kazing marothu ji leiya. Chieina, o, Varena hānghaida kazing marothu kajina, Vare hiva sāshapa lamo, Elijah hiva Varewui marān lamo da makhayāshila, sakta makhuila, ana kahāngwui vang kazing makharona da Elijahli phāthuihaina wo, Ahabwui apreiva Jezebelna sotsanglaga phāthuihaina wo chi. Chang? Chieina Ahab, sorry, Elijahli phālaga ali masamphang chieina, Jehovah Varivara, Israelwui Varivara chili khokharum marānbing chili phāphālaga samkaphang samphangmili sāthat mamān, sāthat mamānda khalei atamna wo. Chitharan chi Elijahna hi maphāthura da. Chang? Cho! Ahab awungali samphanglaga, nana, napreivana khorumda khaleiya Baal kameo, Asherah kameo, china kachangkhat khamashunga Varivara kha, kharinga Varivara kha, maningakha Israelna khorumda khalei Varivara hina khamashunga Varivara khala kaji hi theingathāhaosana. Chang, theingathāhaosa, hi ngathumda sākapai maningmana, chieina akhama zimiksho Carmel kaphungli rālu. Chili Israel katonga rāyangngasaklu, mik eina shākhi rāsāra. Da kachangchangda rāserlaga chi Israelwui mareida katonga rāyangserlaga chili hanphut pam sālaga Baalwui marān shāmati. Chang? Na athum marān shāmati china hanphut pam semhailaga athumwui kamyao chili longpongda vao vaolaga manglā kazanga Varā maningchingla, mina semkakhui kamyao meida vao vaolaga mashāmithumada akhrok yang thenghaira china, akhamang kaja shong shāmati kala Israel awungana thānda raimi katongana Baalli khorumlaga chi shong leidalei. Hi shong akhamang kaja Varivarāwui marān Elijah china shāpairala, hāngki kaji hānghaila, poki kaji pokhaila, mashāmithuki kajila kaji confirm sāserlaga mai pai maleithura china, okay, phaira. Thākha hi ina mikumona kasāna kaji hi maningmong khavai vang, Varena kasāna kaji ningmong theikhavai vangda hanphut pam chili tara Sintex kathum mati heirorlaga thing sā lunggui chili katonga tara zanglaga nala hada pukhri hada lung chili ngarung ngasaklaga ana Varivara, hili kazipda khalei saikorana, Israelnala, Varivarana somi somilaga Varivarali ningmong kahai Israelnala, kala aja hili kamyao khorumda khaleiya Ahab Baalwui marānbing saikoranala theiranu kaja, ina khorumda khalei Israelwui Varivara hina akachanga Varivarana, kharinga Varivarana theiranu kaji hina theimilu da ana seihā kasā tharan kazingramwui eina mei won jotalaga chili leida khaleiya hanphut tara katonga chi malek thenghaowa chi. China ngalāng thili, chili Israel pamda khalei rākazipda khalei saikorana ngakhum shamlaga, ya, Jehovahna Varivarana, ana Prohona, ana khamashunga Varivarana da mayāhaoda. Chithā atam tharan chili Elijahna, cho, Baalwui marānbing chili akhalam taimana tukkhuila sāthathaolu da sāthatngasohaowa. Chithāda Israel ahupwui mangāli Elijah amangna Varivarali seihā kasā tharan Varivarana awui raona jihaoda okathui katongawui mangāli Varivarawui sāshap pangshap Elijahli shichinlaga sāchitheikahaina wo chi. Laga chikup kahaiwui thili athum ngathānkahaina wo. Chang, ngathānkahaina wo, chikupser kahai thili cho, Varivarana Elijahli kazingraora. Chieina awui awunga sāhaoda, kamyao khorummi chilila awunga sāhaoda, ana Jehovah laga Ahabli, cho Ahab, thakdonghaolu, kazingrao jihaira kho. Chieina Ahabla kazingda kahāngnalaga, sigui tonglaga yonghaida. Chang, ta awui apambing ching kha Ahab hi amashāva zakshi maningchingna wo kha apreiva Jezebel hina singthuihaina wo, Varali makathei Vaishnava apreiva hina. Chieina da unghaina wo chi. Thāda unglaga kachangchang shongfali kazingraohaira, kazing thai kafulaga unghaira. Ara shimlung pailaga Ahabna, us, aja vai, iwui shipai Israel marānbing pāngmonbing katonga mangāli Elijahna Varivarawui ming singluishitlaga ithum katongali maishing sākahaina vai. Kazingramwui eina mei hotalaga hanphut chuitāhaoda ya. Da unghāng china mikumona shi kaja, wuklung khavai ithum mikumona shi kaja, Jezebella ngatharan china wo, yo, thākha Varivara hiya, ana kachang haida, machila, nali maishing ngasakta, Israel katonga mangāli marānnao china, Israel awungali maishing ngasakta, da, ali na akhama zimiksho masāthāda kha, i yanglu. Da, Jezebelna pao chi Jehovahli kahaina wo. Chang, preiva Jezebel china, Elijah marān, akhama zimiksho nali ina masāthāda kha na yanglu, da pao chi shā chieina, achonthang Israel katonga mangāli zingkum kathum zingromra kho da pao chieina ana pao tālaga kazingrothu kaji. Aya chang Carmel kaphungli Varivarawui ming singlaga katonga mangāli ana Varivarawui ming singlaga Varivarali seihā sā chieina mei hotalaga mei chuilaga mikumona masārang kaji pangshap sāchitheikahai. Laga arui hili Ahabwui apreiva, kamyao khokharuma Jezebelna nali sāthatra da hāng chieina ning teokhuilaga Varivarawui marān Elijah chi yamkahai. Yamlaga rā Beersheba kaphung apam chili vāpamthuikahai. Da vāpamlaga chili, vāpamlaga Elijahna, ya, chang, Varivara, ishāwo ngarābingli ina khi chongmei do? Iwui mirin hi ringdam kanamana. Iwui mirin khuimihaolu, i thihaoga, jida chi. Chang, i thihaoga, jida chi. Laga thihaoga da kahāngmang maninglaga sālaga phonda thingrong phei chili pithuihaida leiya. Hi ithumnava hi thāda ichamchamlāk eina khuisālapai. Chang, kha athumwui, ithumwui hi arui hāngda khalei Bible tuipam hi psychological perspective eina hāngkha athumna hāngda, Elijah was literally depressed. Depression da aja okathuili chang, aja okathui hili depression da ngayā mapipaimana, zatla mazāpaimana, khikhala mirinli khamathāla mamachukrarmana da kazāda khalei, ari shailaga, counseling sālaga, seihā sālaga ngahāda khaleiya issue akha da. Da Elijah hi sākahaina wo, i thihaoga. Suicidal thought. Awui mirin hi maringngailui kaji. I thikahaina phāmei, iwui mirin khuimihaolu da hānglaga, ningkachot china, ningkachot china, ningkachot mang maningla awui phasāli effect sālaga mazatrarla chili vāpipamkahai. Thāda pipamkahaina wo. Thāda pipamda leilakha, Varena tālakha, tāmathotlaga, kazingrao chi horālaga, cho, thuiphāzāulu da mathotkhuilaga, thuilaga thuiphāzālaga pizangluihao. Eina, kakhane pali rāla mathotkhuilaga, thuiphāzāulu. Nana zaki shongfa, shongza tāda leifui, china thuizālu da, china thuizākhuilui chi. Kha khararchan chi, chili tangngai sāga. Arui hili, Elijah wui marānwui mirin hiwui eina, ithumna tamkhui kapaiya, ithumwui mirin hili ngasunlaga tamkhui kapaiya, maram akha khani, point akha khani hi share sāngai kajina. Khareli, chang, khareli verse 1, 2, 3 chili pākha, malung kapinga, kazing maro makho da hāngakha marothu kajiya, mei hotak kashapa, Varewui marān chi, Jezebel awungana, sorry, Jezebel awungvana threaten sā china Elijah wui wuklung hili khangacheena yuihaoda. Chang, china awui wuklung hili khangacheena, khangachee rāzangkahai tharan, kala khangachee chi samkaphang tharan, khangachee chili overcome masāla, khangachee chi awui ningli entertain sākahai tharan, haipamkahai tharan, Elijah wui mirinli khamathā positive kasā kaji khikhala a mamachukvārarthuwa kajida chi. Chang, mamachukvārarthuwa kajida hi. Ithumwui yangkashiya makaphā chipi hina, Vareshibing ithumli shikachinna khutlai katongawui ngachaili panglāk eina shikachinna akha khutlai hiva khikhala jiakha khangachee hina, ngachee khangasak hina. Chang, khangachee hina, ngachee khangasak hina, ningmaong khangasak hina. Varewui sāshap pangshap chiyākha hakmahāda mazapkahaiya Elijah chili, preiva Jezebelwui tuinao chi teokha shā china, oi, apreiva Jezebelwui tui chi nganāngayika, Varewui sāshap pangshapli yangayida, Varena ali sāchitheikahai, Varena awui mirinli ana mazapkahai chi yangayida, chi claim sāngayida. Chiva chi claim sāuki jila. Kha apreivawui Jezebelwui threat chi shākhaleoda ngalāngda awui ningli khangachinna yuihaowa jida chi. China awui ningli khangachinna yuikhaleoda, wuklungli khangachee rāzanglaga khangachee chi overcome masāla chi entertain sākhaleoda wuklungli haikhaleoda awui mirinli khamathā, khamashung, kahor kaji chi, Vare kaji chi, akhala a mamachukkhuirarthumana. Chiwuivang eina a chi yamthuihaida chi. Yang, yamthuihaida. Achi, ithumwui Vareshi, ithum kachungkhawui mirinli, Vareshi manglārin pheikar makakhuilengla leida khalei hi, makakhuirarla leida khalei hi. What if masārar sākha, maringrar sākha, chang, achiwui kachāng akha kateokha lāngda ungpam hili, i Ukhrul town li leida khaleiya ari arai kashaibing, iwui research hi, khiwuivang eina Tangkhul ngalei, Vareshi mang kajiya, church kachivali, tang kachivali church leiser kajiya, kha kachivali, tang kachivali church na kuinamda khaleiya, Ukhrulli Baptist Church 14, Meitei zang, Meiteiwui zang, Nepali zang, kha 18, Vareshi mangna kuinamda khaleiya apam hili, khiwuivang eina ari rai kashai hi hiyākha kachungsanghaokhala khalei kaji hi chiwui research ungsā china wo. Chang, research ungsā china wo. China athum addicts bingli samphanglaga, shimli phāvālaga, athum pamli phāvālaga, athumli khararchan kasā tharan, athum kachungkha ari rai shaida khalei, mangda khalei, kapda khalei, athum kachungkha athum mirin hi ngacheingainaiya, ithumla nathum thāda ningkhān eina okthuingaiya. Ari rai china free sālaga okthuingaiya. Chang, Jishuli mirin misanglaga ringphālāk eina okthuingaiya. Kha, what if ina Jishuli mirin misanghailaga, mashailuimara, mashailuimara, makapluimara da hānghailaga, ngasotnaobingna suilui kathā haora do? Iwui shaikhavai, kapkhavai, mangkhavai apam chili vākānluiakha iva muirarki jihaida, kajiwui khangachee chi, chipa china machihorar ja athum kachunga hi. Jishuli misangngaiya, khamathā mirin ringngaiya, kha khangachee chi overcome masārar chila. Chiwuivang eina athum chi Addiction kajili thukmei, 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 thukmeida vāmamānlaga overdose sāthuihaina wo. Chang, sāthuihaina wo. Aja, nashi shimkhur mirinli, nawui mirinli, nashi shimkhur mirinli, Varivarāwui sokhami mayākhuiki kaji. Varivarāna nali nawui shimkhurli pherkārlu, mashāsanglu, haksanglu da hāngda khalei hili, nali khina sheishing ngasakda leikhala? Pheikar makārkhuileng leida khalei, makārkhuipai leida khalei, mamashāsangpai leida khalei khina do? Chang, khangachee hina maram sāda leila? Shimān kathāhaora, ningmaong ngasakda khalei, Varivarāwui shitkasang, Varivarāwui sāshap pangshap chili, na shitsangchao machirarmada, hamsangchao machirarmada, ningtongchaoda mamikharar vang eina, nawui manglārin hi mamashāsangpaila, phei makārsangpai leida leila? Chang, ithumwui mirinli khangachee kaji hi Chipeena khutlai akha sāda shichinlāk kho shingrabing. Chang, shichinlāk kho kaji hi chi mamalai ngasakngaimana. Chang, chi mamalai ngasakngaimana. Example tarākha hāng, chang, tarākha hāngpai. Kha, okay. Kakhaneli, chang, kakhaneli. Lamhāngli zingkum kathum kānhaiakha, kazing maromada Varivarāna cho, kongra chili apam haolu da vāngathumlaga, phazā rānhaira jiakha, Varivarāna hangkhali shichinlaga, khamui khuirāmilaga, thuiphazākhui, thuiphazākhui. Varivarā hi, sorry, Elijah hi ichamchamlāk kahai Varivarāwui rao maningmana wo. Varivarāli tuina tui ngazeklaga, akhon shālaga, Varivarā hili thangkachida zatkhangaruma Elijah na wo. Chithā marānna wo. Chiyākha nganaida Varivarāli zatrung kasā, pingda pangda, Varivarāwui sāshap pangshap chi awui mik eina theikahaiya, mazap kahaiya, Varivarāwui rao Elijah chi. Chang, Varivarāwui rao Elijah chi. Ali apreiva Jezebelna threaten kasā atam chitharan, Varivarā da vāluiki kajina wo. Chang, athangva Mount Carmel kaphungliva Varivarā da hoda Varivarāna ali a, i kho, i lei kho, nawui Varivarāna da aliva chitheihailaga, aruiva hiliva Jezebelwui sākhamachit chi theihai chiliva Varivarā kajila maphaningmida chi. Chang, yamthuihaida. Varivarāwui presence na yamthuihaida. Naongarābing, athei matheiser leilakhava, lairik mathāntamkhuiser leilakhava, ot akachang sāser leilakhava, Varivarā, Varivarā dava ningshi thei, church li rāthei, laga shimkhurli kachot kachāng kasak, kakhanang kakazā, rāsamphang chinava, rāsamphang chinava, Varivarāwui existence, Varivarā hi maleimaida, da question sākahai ithum mirinli makhalei maningmana. Yamthuikahai makhalei maningmana. Church li ringphālāk eina Varivarāli, Varivarāli nganailāk eina otram sāsāya, youth atamli, choir sāsāya, youth sāsāya. Yang? Kha exam thālaga pass sāthu china example. Or shimkhurli kathi sāshok china, shimkhurli crisis shok china. Yang? Mirinli sāwui situation samphang china, Varivarāwui eina yamthuihaowa, Varivarāli maphāluithumana. Ara Varivarāli question sālaga pamthuihaowa kaji, ithum alungli makhalei maningmana. Iwui mirinli, nawui mirinli, okathui kachot kachāng kakhanang kakazā ringkashi, yang, rākashok tharan first nana yamkhavā chi khipā do? Lan sakkahai tharan, naongarā kazākahai tharan, or mirinli challenges face sā tharan, nawui mirinli nana struggle, problem kashok tharan, first nana yamkhavā chi khipā do, kachihān chi khipā do? Varivarā chiluika, ning ngasotnaoda phāvāthuihao, pheisāda phāvāthuihao, shimkhurda phāvāthuihao. Yang, Elijah marān hila, chithāda Jezebelna warning ali, ali threat sāthatra kho da ali pao mikharā atam chitharan, Varivarā da yamāngi jina wo. Varivarāli ngasoda ringrākahaiya minda, Varivarāwui marānda, kha atam chitharan chi a Varivarāli maphaningkhuirarthuda, Varivarāwui eina yamthuihaoda, Varivarāwui eina yamthuihaoda. Chieina Varivarāwui eina yamthuikahai tharan Elijah na leikasā, pangshap leilāk kahaiya Varivarāwui marān Elijah chi pangshap mashokthumana. Khangacheena yuihaowa, ning kateona yuihaowa, kachihān maleithuwa. Chang, chi ithumna awui mirin ithumna chi yangkhuida leiya. Chang, yangkhuida leiya. Kakathumali, ithum saikora mirinli shimkhur darkar sai, ngasotnao darkar sai. Khanang kahai tharan, chot kahai tharan, share sākhangarok darkar sai. Elijah awui ningli khangachee, ning kateo, maringkaphā rākahai tharan, awui marānbingli, anang khangarumda ngasoda khalei yang marānbingli hokhuilaga, kharān sārumpai jina, seihā sārumpai jina, shimkhurli phāpai jina. Kha shimkhurlila maphāungluila, ana ot sāngarummabing chila maphāvāluila, amang zatthuikahaina wo. Chang, amang zatthuikahaina wo. Hili hāngda khalei hi, chang, hili hāngda khalei hi, Vareshi ithumwui mirin hiva, ithum hiva, we live in a community life. Imang eina Vareshi masāpailākmana. Imang pamlaga tharda ringra, imang pamna, imang okthuilaga, imang Bible pālaga, imang devotion khuilaga, Varewui mangāli i khayui mirin ringra, maringrarmana shingrabing. Chang, maringrarmana. Chiwui vang eina Bible li church kaji hiva Khristawui asāna, asāna, nathum avava hi asā kaikho da, ithum katonga hi akhana akhali, ithum hi, ina nali darkar sāya, nana ili darkar sāya, kaji sāda. Ithum hi community life li kharing kaji hi darkar sālāka. Chang, sālāka. Aja okathuina, okathuina conscious sālāk eina okathuina aja effort mida khalei hi mental health. Chang, ithum phasāva care khuitheira. Phasā hi kazāakha, o, awungra kahaina, kharur kahaina, typhoid kazā kahaina da ithumva chi diagnose sālaga hospital li vālaga vānghai. Kha ithum kachungkha hi aja mental health struggle sāda leiya. Anxiety kazāda khalei, panic attack leida khalei, depression leida khalei, kachungkha leida leiya. Kakhanang pao mashāpaimana, raikhon, nongrum khon mashāpaimana, chang, shimkhurli mapitheimana, asā chuhudhaowa, khak mashupaithuwa, kaji ithumli mental health problem kachungkha leida leiya. Chang, leida lei. Khiwui vang khala jiakha chi ithum share makasāwui vang eina. Chang, ina hili teomeikha, teomeikha hili mental health maramli ina teomeikha emphasize sāngai. Chang, ngathor shong breakfast thuishailaga, zat thuizālaga, shaisang zāsang kahai chi ithum chihoshoka. Chang, chihoshoka. Ina zāsang mangsang kahai hi machihoshokthura jiakha, phasāli phungpamhaira jiakha, ithum ayar mavāthura jiakha, awum kei phokhao. Awum kei phokhao. Chithili, khaleilaga chi ithum ayar vāhai sālaga hotnalaga, mavāthura jiakha, kasāng, sāngmeida phungpamlaga, zāsang mangsang kahai chi, khamathā kashizādala. Kaji khalui zālaga, khamakhaobing chi mahoshokthura jiakha, sāngmeida phungpamlaga, akui ngashei thuihao. Kazāt makhaning ngasāthuihaoda. Chithākha eina, phasāwui kashakazā hi ithumna zāsang mangsanglaga, chiho kashok thākha eina, darkar sāthākha eina, natural call, needs. Chang, ngachir lapaiya, ayar khavā lapaiya, chi, chiho kashok darkar sāthākha eina, chi machihoshokakha, kazāt leihai thākha eina, ithumwui mental health hila, emotional health hila, chi darkar sā jina wo. Longpongda naongarābing school kālaga, college vālaga, ngasotnaobingna zakkashi tuimi tuimi kahai, chipatmi kahai, makhamathā tui hāngmi kahai kaji hi, ana kakhā, ning kateo, maringkaphā nganāsanghai katonga chi unglaga avāvali, ishāva sāda ili aja, ishāvā sāda, ngasotnaopali ung share sālaga, share sākha chili ventilation hoi chi. Share sākha chili awui emotional health, atungwui maringphā kakhā chi hāngshokhaira jiakha chili khamakhao chi shokhaina wo. Kaji mahānglākthura jiakha phumpamhaira jiakha ithum chili kazāt lei jina wo. Achonthang i retreat akhali i vāi. Yang, na class kazang khuimilu. Laga arui retreat hi church li order matsakida khaleiya. Khristawui vang volunteer sāda youth bingli order matsakida khaleiya, athumwui leaders bingwui retreat na. Ashi mi thumrā shi khali. Chieina i class vākhuilaga, session khuikhuilaga last li, seihā sāngarumhailaga, ashi khani kathumna, ojā, kashi kangso ngai, kharan sāngai da, chang, chieina kharan sāngarumai. Ngalānao akha, kharan sāngarumai. Church li otram ngathada khaleiya ngalānao akhana. Awui ningai ningphun chi maringphālākmana chi, da, mahorlākmana. Chieina, da kathāo do, khi kharan sāngai do, chieina, ana awui mirin khararchan hāngshokrasai. Ya, hāngshokrasai. Ojā, iva nganuilaga, iwui class senior bingna, chang, achon ngarābingna, sexually abuse sākahai shanaona. Hi khipālikha mahāngmana. Ishāva ishāvāla matheimana, stage. Sāda nganuilaga shanaobingna, shanaoli sāmashatmihaida leiya. Class 2, 3 tamda leilaga. Chieina chi phungphunglaga khipālikha chiwui, iwui guilty kasālaga chi nganuilaga vak teokha sāda aware masāsāmana, kha ara mamānlaga chi phaningunglaga, chieina ara sā mamān kajina chiwui khamā chi phungphunglaga deal masāthu chieina, share masāthu chieina, chi phungphunglaga a hi, ngalāvapa hi, kala school li, shimli, ashāvānala, ngasotnaobingnala, school lila, pek nashi shimkhur changrao chili, na ngateimeithui, azak lakzak kashi, machula makhamathāda hānghāng, chieina, ara ngalāva chi, chi khangkhang, phungphunglaga chiwuiliva ara a hi, ngalānaona kaji hi accept sāngaithu chi. Ai, ina ngalāva chi, azak lamzak shimkho, phasā mathālāk lei kho, figure mathālāk lei kho, kha a hi, a khatanna shanaona kaji hi, accept sāthu jina wo. Chieina, teokha high teenage kazang man chieina, ngalāvapa hi, ngalāvapa hi, awui malung kachāng hi, mayarnaoli maningla, shanaoli thuihaina wo. Arui hi khipāna khamatheimana, shimkhurla share masārang jina. Phāmatāmithuda samahāngakha, ta iramshongva, sāda hāngchi kaja avāva ngarābingna ngaphithaoki jila ya. Kachiwui, mitun makhangatun ngaphithaoki jila ya. Chang, iva bisexual na, jida chi. Iva iwui malung kachāng, ina kachak kaji hi, iva shanaoli chakna khare, mayarnaoli pangda machakmana. Chieina iwui ojālila, iwui miss lila, thai, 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 kaji kachungkha hāngshorāsai. Chieina chi, laga chi shimkhurna phāmatāmida hāngsa jiakha mahāngpaima. Yang, laga ili thang kachida iwui azak, iwui appearance hiwui vang eina ishi shimkhurna ili comment sāpamda, i ngakhak thira da tablet, pills, sakkhali thum maku shaitalaga thihaora da, thihaora da, thivālaga, thihailaga, thum mathila ringlusa, ringlusa da kathum shaira da share sārāsa jida. Yang. Pung kathumna ngasopameina. Ina cho, thāda hāng, ina ali church masālākla awui kachot chi khangang chi, katonga nganāmi, nganāmi, nganāmi china, ali evangelist sākhavai vangda ina atam hānglaga ali akha, akha hāng, hāng, hāng china, katonga hāngshokser haida chiya, thāi, thāi, thāi da. Kha ina ringphālāk kahai akhava, iwui kha so far na da, kha da, na kha da, kharan kha na da struggle sālaga okthui kharā hi, khina ringrā jido china, ya ojā, i Jishu Khristali khuizanghaimi akhana. Chimangna iwui hope na. Yang, ngakhak thikhavai sākahai alungli, mirin hi give up sāuga da sākahai alungli, kharan kha alungli ili, thāda iwui mirin hi yangvālaga, tamangting eina yangvālaga, kahor chi matheirarmana, china maringvāngaimada thikhavai vangda, kachungkha sārākahaina, kha hiwui alung hili, hiwui alung hili, Jishu kaji, huikhami kaji, mang hina iwui, thāda escape na, chivang eina i rāda khaleina. Aruila church order mathāda lei, kha i aruila chi struggle sāchingda leiya. Iwui malung kachāng kaji hi, i mayarnaoli, i ningchāng kaji hi maleimana, aruila i shanaoli malung chāngmeida leiya. Leishimeida lei, leida chi. Ya, nana hiyākha, nana brave sālaga nana iwui mirin, nawui mirin ili, nawui secret sālāk kahai mirin ili share sākhami vang, ningshinaira kho ina ali. Kachungkha support sālaga ali katommilaga, seihā sāmilaga. Ina ringphālāk eina chi athang class lompongda khuihai chili, ning mahorlākla maringphālāk leisā chi, ini khan sālaga awui ventilate sāki chi katonga sāshokser haida nao chi, mathinghaoda ya, ngaveng sanghaoda ya. Ishi ngarābing, ithum Tangkhulwuili ngashan khamathā kajiva, yarnao, tangnao, da pamkhangarum hina ithumwui vang khamathāda leiya. China ina ishāvalongli, ishāvali, ishi khalabingli, ishāvā kharlong hotel li chāshokmangda, ai, lompongda chāshokmang, ngathor chida chāshokmang china ya, ishi yarnaobing chi kazip khuilaga, call sānglaga choda iramwui ramlu check post li, bazar chili athum yarnaobing chi, zingkum 80 kākahaibing, 75 kākahaibing chi, chāmangsa da, ngathor kachida chāmangrumlaga chili kharan sāsā pamlaga, ungphazā, ungphazā joda ina khar kapamna wo, na, makhararlo. Zingkum 70, 80 kākahaibing, ngasotnao thimamān kahai atamda ya, maleilui atamda. Na athum akha khanimang leida khalei chi athum samphangrumlaga, kharan sārumda leiakha, athum ringkaphā ringkashi share sārumda leiakha, chili athumwui emotional wounds leida khalei, kachot leida khalei chi ventilate sāshok china wo chi. Thākha ning ringphāsang makangsang ngasak chila ya. Khipālikha mangasolila shimli, amang pamhaira kathak makhara sāraowa, ava ngarābing chila, avā ngarābing chila, kaji chi ina chi hāng china wo. Mayangramli pamda, preinao kachungkha hi depression zā jida. Research sāyanglaga. Khiwuivang eina, agar nang langphaira, lakh, tolop lakh mati phangā zāra, shimli khikha maatmimara, kha yaruili socialize mangvā jila, masāngasak jila. Athum shongva, khongnaina khongnai zangroga, chāmangroga, mimangroga, phazangrumga chi, mangvāmana. Ichi chāmang okthui jina. Kha mikumo hiya khangachā eina ithumli Varena kasem tharan imang okthuili atam masemhaimana wo. Ngasotnao eina ngasotnao, yarnao eina yarnao, class 1 bingla, 2 bingla, 3 bingla, 70 kāhaibingla, 80 kāhaibingla, yaronglabing ithum saikora hi, ithum akha eina akhali peer ngasongrumlaga, khararchan sāngarumlaga, ya, sāda, ikhararchā ya chi, ikhararchā ya chi unglaga, pai ungamulaga, ya da, preinao akhava chi ngathorvālaga, khongnainaobingli awui preiva, ngasotnaova chili share sālaga, chili khangaveng samphang china wo, chili natural healing rā china wo. Chi darkar sā china wo. Elijah chi mikumo akha sāda awui ningkachot ningteo atam chili a chi shimkhur phāungki kajina wo. Ngasotnao phāvāki kajina wo. Kha maphāla amang lonely sālāk eina isolate sālaga pamhai chili awui depression rāthuihaida leiya. Yang, rāthuihaida leiya. Ishi ngarābing, Nawui mirinli chithāwui struggle face sāda lei jiakha, or na chiwui phase li zang arui zatda lei jiakha, please reach out. Reach out sālu, yaokhoma leida lei, or nana yangli yaokhoma machilala, nathumna trust sākapai na ngasotnao thāda share sālaga, seihāmang sāmipai kaji ngasotnao leiakha, share sāngaroklu. Chang, share sāngaroklu. Phasāwui kazāt hi, phasāwui kazāt hi diagnose sāpai, ari shailaga raikhuipai, ningwui kazāt ithum kachungkhana hi ithum diagnose matheimana, arila pangda maleimana, hiva mina mina ngahāki kajina. Chieina hi ithum saikorana hi sakta khuisa. Chang, sakta khuisa. Nawui mirinli chotkahai tharan, khanangkahai tharan, namang phumlaga, phungpamlaga kaji masālākalu, avangarābing, avāngarābing, share sālu. Church wui thānabingli, yaokhomali share sālu. Seihāmang masārumlu. Or nana iva, imang pamhaida ngasotnao maleimana, pastor li tānai jilala, nana vāpaimeikap kaji apam chiva, at the presence of God. In the presence of God. Varivarāwui apamli vālu. I avāva sāda, pastor akha sāda, iwui burden share masākapai, chotnākahai tharan, khananghai, nākahai tharan, ina ringphāmeikapta share kasā apam chi, Varivarāwui apamli de. Iwui maringkaphā katonga chi chaplaga vaolaga vāhāngshok. Chili vālaga, Varivarāwui apamli vālaga, iwui maringkaphā, iwui kachot, ina ringshida khalei, ina struggle sāda khalei katonga chi chaplaga, chaplaga Varivarā mangāli, Varivarā, thādlei kho, thādlei kho, ana ili sāda hāngdalei kho, i maringphāma kho, i khā kho, i ning teo kho, i ngashei kho, kaji chi hāngshokserhaiakha chili, i recover sāluishita, renew sāluishita. Aja ithum kayākhana nawui mirinli, na ina Varivarāwui atam ngathorlapai, ngazinlapai, nawui chāmeikap atam chili, minute 5 manglapai, 10 manglapai, chotkahai tharan, khanangkahai tharan, confuse sākahai tharan, pungapākahai tharan, Varivarā da vālaga, Varivarāna nawui private sāmeikap kaji khararchan kasā atam kaji hi mangavāli khala chang. Chang. Jishu Khrista hi nashi pastor wui Jishu mang maningmana. Nawui Jishu lāka. Personal God, personal Savior de. Nawui iwui Jishu lākte. Jishu hi kazingramli tālāk eina khalei Jishu maning jite. Chang, Jishu Khristawui ithumna theology tamakha, awui asak kapat akha, awui attributes akha chiva, our God is transcendent. At the same time, He is immanent jite chi. Varivarā hiva mei, a kachu tekhamatei, awui thangmet, awor pangshap chiva ithumna machukla mapairamana. Hakmahānāya, kachak hakmahā, chuikhamataiya Varivarā chiva, ithumli nganailāk eina ringrum jina wo, zatrum jina wo. Nana bazar li hanyorla, chili ngarāngyur pamlāk jina wo Jishu Khrista chi. Office kāla, chili rāngyur pamlāk jina wo, class vāla, chili rāngyur pamlāk jina wo. Jishuli phākhavai vangna tālāk eina church li rāphungra machimana, nawui chotmei khanang kakhanang atam chili na, ya Jishu, thādlei kho da pour out kasā chi, chi ithumwui mirinli, chi darkar sālāk. Varivarāwui apamli vālaga nawui struggle, nawui kachot kakhanang ringkashi phongshok chi darkar sālāk kho, number one. Number two li, nawuili nana namangna seihā sālaga maphungkharar leidalei jiakha, yaokhomawuili rālaga khararchan rāsālu. Rāsālu. Share rāsālu. Seihāmang rāsākhuilu. Chili pangshap leilāka. Na khi sānikhala da decision makhuikathei pākhangpa atam chili rālaga khararchan sāhaira jiakha chili raikakhui lei kho. Elijah marān hi Varivarāwui rao akha sāda, Varivarāwui sāshap pangshapna Varivarāna kachungkha shitmihaiya rao akha sāda ala shimkhur darkar sā jina wo, ngasotnao darkar sā jina wo, kha ngasotnao maphāla, shimkhurli mahanungla, chotkahai tharan, khanangkahai tharan, amang khavā tharan chili, a emotionally depressed sākahaida leiya. Chang, chi ithum mirinla chi shokzāpailāka. Chang, shokzāpailāka. Khamatiyali, chang, khamatiyali, chithāda Varivarāna hakmahālāk eina shinda khaleiya Varivarāwui rao chi, marān chi, ali khikha makhaninga Jezebelna threat sā china, threaten sā china, sāmachit china, ya Varivarā da focus sāki kajili, Varivarāli focus masālila, akhadawui mirinli a focus sālaga, eh, Varivarā, iwui mirin hi khi kannāluikhala, akachang maningmana, nana shinlala iwui mirin hi da sāmachit pamdalei da self centered sākhuilaga, Varivarāli centered masāla, akhada self centered sākhuilaga, self pity sākhuilaga, kharada lumashanreklaga, lumashankhuilaga, awui mirin chi ngayumthuihaina wo. Aja ithumwui, ishiwui classmate akhana, ithumwui department akhana, awui thesis hi self pity kaji maramli kapida khalei de. Ithumwui Vareshi akhawui mirinli self pity kaji ithumli kayākha shishing sālei khala kaji. Chang, ai ithumva khi sāthukra khala, ringshishondala, khanangshondala, iva pai maleimada self pity sālaga chiwui eina makānshokrarla, makānshokrarla, Varelila maphāma, miwui khanchonla mapoma, mili khanchonla, milila share masāla, na khada ngayum pamlaga okthuina ithumwui manglārinli, ithumwui emotional health li kayākha sāzangsaklei khala kaji chi research sāda khaleina wo. Elijah hila sākahaina wo. Awui kachot chi, awui kakhanang chi, Vareli hāngrudala, pangshap pokhuirudala. Kha chotkahai tharan, khanangkahai tharan, a khada self pity sākhuilaga, self center sākhuilaga, ya Varivara, iva khikha maningmana, akachang maningmana, ishāngarāli ina khikha machangmeithura da lumashankhuilaga, awui mirin chi ngayum ngasakhaowa, Varivara kaji hi malaihaowa, kaji hi ithumna Elijahwui eina ithum chi katam samphangda lei. Israelwui ngashanli, ithumna theiching ngashāching kaji, Israelwui ngashanli, mishanli shanao kaji hi, mishanli mazang jida. Decision making li, judgment, khanmet katamli, yaruiwui chān khangazek hili, shanaobing hi mahāngsang jida. Mishanli mazang jida, thākha mishanli makazanga. Athang Baalwui pāngmon shāphangā, shāmatiwui mangāli, Ahabwui mangāliva, a hi Varivarawui raona dava proof sāhailaga, sāchitheilaga, mishanli makazanga Jezebelna sākham chitharan chili ngacheethuihaida leiya. Hāngda khaleipava ishingarābing, hāngda khaleipava chang, ithumwui mirinli, ithumli makaphā chibing ithumli konglui ngasakkhavai vang pheiphatda khalei chi hi, ithumna expect sāda khalei china marālapai kho. Nana expect masāmeikap china rāpai kho. Chang, rāpai kho. Example akha hāngga, ithum tongana ngashāna. Proof evidence i, ithum tongana 100% mamirarlapai. Okathuili, evangelical world hili, zingkum hangmati thumrā kanaikha, Vareshi kaji hi, shitkasanga khangateibingli, atheist bingli, Hindu bingli, Muslim bingli, Buddhist bingli, debate sālaga, Bible hiwui khamashung, Bible hina akachangana, Jishuna akachanga Varivarana, kaji hi evidence eina ngasoda proof sālaga, mi kachungkhawui manglā yuikhuikahaiya, Reverend Doctor Ravi Zacharias, ithumna shāsera chang, shāsera. Ana okathuili ana nganuk ngasakhai, Vareshi kajiwui pangshap, Vareshi kajiwui angayam kada okathuili ngayaohai hi kapai maningmana. Chang, kapai maningmana. Ithum khipānakhala ali Ravi, Reverend Doctor Ravi Zacharias li, ya, sāda shanaoli kongluira da khipānakha maphaningsāmana. Pheisāli, America wui chishongwui, aruihonwui preacher bingna konglui zatlāk kaji hi pheisāli, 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 yang pheisāli ngamarthuikahai kaji kachungkha shokda lei. Kha sāda chiyākha raowui rao pangshap khaleiya, awui rao chi pailāk eina sāda shanaoli kongluihaowa da naoda, a thikahai thili allegation after allegation shoklaga sāda, awui mirin chi, atam akhali, Reverend Doctor Ravi Zacharias wui, awui YouTube channel, awui sermon, awui message bing hi okathuina phāmeikap kaji, yangmeikap kaji sā jida, ara aja khipānakhala mashotthu jida. Ina example chi khuilaga hāngkhangaiva, ishingarābing, nali ili, nana ina Vareli phāda khalei, khorumda khalei, otram thāda khalei, Vareli tonglāk eina Vareli shurda khalei atam alungli, makaphā chibingna nali ili suilaga nali ili pheiphat ngasakda khalei, mai shingasakda khalei hi, nana ina expect masāmeikap kajina rāpaiya da kahāngnava. Chang, rāpai kho, laga mai shingasakpai kho, khanang ngasakpai kho. Chang, Elijah marānwui vang Jezebel shanaopa chi khipāda, khikha maningnava, Israel miyurla maninglakha va. Kala prenao fulakha va, mishanla makazanglakha va. Ana ngachee jiakha awungawui shipaibingli, awungali raimili ngacheera dala, kha athum katongaliva pangshap leilāk eina sāchitheilaga, khikha makhaninga apreiva china kahāng tharan ngachee ngasaklaga, ning ngayum ngasaklaga, amang eina thingrong akha zingla pamlaga, ngahak thihaora, i thihaowa da depress sālaga pamthuikahai kaji hi nawui mirinla, iwui mirinla mashokkapai maningmana. Chang, maningmana. Ithumwui mirinla cha struggle sāsera. Kha chikathā struggles kharā atam tharan, challenges kharā atam chitharan, first place nana ina vāki kaji apam chi Varivarawui apamna. Varivarawuili vālu. Nawui maringkaphā chi hānglu. Varivara, i thāda lei kho, thāda chotda lei kho, ili ana thāda chipatda lei kho, kha Varivarana thei kho, ngachonmilu, iwui vang nganingmilu da Varivarali vāhānglu. Kakhaneli, nana chiham kapaiya manglāwui kathānabing, yaokahomali, leaders bingli, nawui kachot chi share sāngaroklu. Kakathumali, nawui peers, nawui classmate, nawui ngasotnaobing, nana rely sākapaiya, chang, nana hānglaga mahāngzatki kaji, Nana hānglaga concern leilāk eina nali phaptāmiki kaji, seihā sāmiki kaji mi leiakha athumli share sālu. Ithumwui emotional life chili chi darkar sālāka. Chang, darkar sālāka. Naomeikapta ina iwui burden hi share sālaga hi tāngngai. Aruirui hi exact matheimana, kha ina khararchan sāung sāvāda, aja chang khalungli, athum arai shaibingli, rehab li zangvālaga, shimli zangvālaga, samphangvālaga, khararchan sāung sāvāda khalung hili, ithumwui Tangkhulnao khanuithotbing, mayarnao mang manung kho. Wednesday kajida, Monday kajida, District Hospital li Max pāshina ari yaoda khalei chili, rāngatangda khalei hi shanaola tarākha zanglei kho, preinaola tarākha zanglei kho. Chang. Thā ithumwui Ukhrulli Tangkhul ngalei hili ari rai kashai kachiwui mayāsangda khalei hi thaklāk eina mayāsangda lei. Kala makaphā chipinao sāda khalei hi sākhanganao maningmana. Checkon hili kapamma, kasāngkha ari shaikahaiya, example chang, khani kathum, ala ringngaihao, ala ariva shaingai, shai ariva mareirarthu, kha ari chi shaira kapra jiakha pheisā darkar sāhao. Chieina athumbing hina tang hili yanglaga kateoteo teo ngathumda talap shaiphok haiya, mei chinao shaiphok haibing hi athumna mathālāk eina athumna study sālaga identify sālaga kathum chili hokhuilaga tablet nao chi mishaihao. Khalem eina akhamala rākha mishailuihao. Laga teo kick theira kha kathum thangli mishailuihao. Nara teo kick theira chi nisha theiphok haira china, ara naoshinobing china rākapo tharanva lolo. Da, chithāda hardcore addicts bing hina Ukhrulli Tangkhul ngaleili athumwui client thāda semda khaleina wo. Chiwuivang eina addiction hi thakmeikharda ngayaoda lei wo. Chang, ngayaoda lei. Chiwui ngachai chili alarming sālāk kahaiya wukkhanang akhava, Ukhrul District li OST da tranquilizer. OST hiva ari rai shailaga, mathālāk eina number 4 kapbing hili chi mishailaga, mathang mathang suitāman, suitāman, suitāmanlaga, shini thangla, tharāda tharā thangla, tharāda khani thangla chiwui dose ngavā china wo. ML kateonao eina, athā eina, naikhaimeilaga, athum rālaga chili, mara khamarli sanghailaga chi ngahomlaga ungsak haina wo. Laga chi ngahomhaira jiakha, ala kick da, nishan da, kha number 4 wui nisha chi ana replace sāmishap chila. Laga aja hi 7 ML shai, akhama rāluiakha 7, teo tāmeida 6.5 mishai, khanao thang rāluiakha 6 tā, tāman, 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 tāmanlaga lastly va chi, lastly 0.0 tālaga chi mishailaga chiliva ngasāmhaiakha athum chi phatta mareilala thāda reishap chila ya. Chithāda hi ari khamathā OST hi government na semshoklaga ari rai kashaibingna kapbingna chi mishailaga ari hi ringngasak kahai vangda misā china wo. Ila mathān thei china wo. Inala kachungkhali hokhuilaga thāda mishaisā china wo. Mishailaga reikhuingasaksa china wo. Kha ara aja kungva hiliva chungna haida government la ara hi mayangsangrarthumada. Haptawui hi register sākahaibingliva hapta akhawui hi rākhuingasak haida leiya. Chieina ara ina hapta akhawui athā tharāda mati tharāda phangā hi rākhuihailaga, iva ara sāngkha singkahai mi sāhaoda, chiwui chang theihaoda, tharāda mati chi rākhuihailaga, government wuina free na samphang athā chi ina khuiunglaga, shiniva iwui lung haowa. Laga shiniva, tharāva, ina athāva hi lupā shākhang phangā eina shākhanina yorda khalei lo. Grocery manda khalei leiya. Laga iwui athā shini chili ina pharmacy li samkaphanga tablet athā khani kathum athumna theikahaiya cocktail sālaga chili manatlaga nisha ngareohaida leiya. Chieina ara Ukhrulli arui hi number 4 wui addict bingliva OST wui addict bing hina chungmeikharda khaleina wo. Laga rehab wui li pamda khaleibingli khararchan sāakha number 4 reikakhuiliva OST reikakhuina sakmeikharda leiya. Asālila sāzatmeikharda lei da hāngda khaleina wo. Laga hi hospital li government na yahaoda ithumwui avā kachungkhana, kachungkhana hi, ai, inaova addict na kaji hi makhui china wo. Inao hi nisha shaiya kaji makhui china wo. Ai, ava government wui khayao ari shaiya. Nanaola ari shaila jiakha, ai, mashaimana ja. Government wui ari khayao shaiya jile. Kachungkha overdose sālaga thi mamanda lei Ukhrulli. Hi church mangla sākashap maning. Long, shimkhur, tang, katongana Tangkhulna ngararphungki kaji issue lākte. Chang, issue lākte. Aja atam hili ashi thing shini thing shat, thāda shaida khalapda khalei leida lei jiakha, ashi thing shini shat hina ngayao sung mamana jiakha, ithum Tangkhul ngathotbing hi shimānser haora. Kala athumna sāda athumwui client, customer semda lei jiakha, nawui naolila, iwui naolila rāzangser haowa. Yang. Ina chili kharān sālaga malung ringlāk kahai akhamang chiva, i number 4 kapta ari shaida zingkum tharāda shini kahaira. Ari shaida ari kapta zingkum tharāda shini ramli pālaga kapam thangkhanida iramwui pastor na phārālaga seihā masāmimana jida. Khongnainaobingna shimli marāzangsangaima, shimkhurna ngathor ngazin khonshi pam. Chang? Church nala, ai, ari shainaona shanao mira jiya, zangkhamangnaona da ithumla chiwui label sāmilaga, athumli stigmatize sāthuihao. Athumla ringaina jina ya, ning mathingkha ringaina jina kha, ara phasāli ari china control sāda masāpailui jila ya. Chili ithumna hi aja Tangkhul ithumna help masāthura jiakha, ithumwui shorāda khalei generation naongarābing hiva shimān phalung haorali. Chang? Ishāvāla overdose eina thihaowa, ishāmeikharla overdose eina thihaowa, ito paisho chang, paishopa chonthang chang overdose eina thihaowa, a rehab li pamda khaleina. China ara chāda pamhaoda, chiwui malung kharing kakāngna, maringkaphāna, yamsang khavai maleimada, avavila alcohol li onthuikahai. Shimkhurli phangā. Kathum thihaira, akha rehab li pamda lei, akha shimli maripda lei. Khararchan sākha ala yāng eina chaplaga, ya, iwui shimkhur hi. Da ari shailaga thiser haoki jila iwui shimkhur hi. Da ojā, ishi shimkhurliva Varena okathui chokra hi da ari shailaga thiser khavai vang chokrala kaji hi chaplaga hānglāk jida. Church katongana, pastor katongana, mai ari shai issue na da hāngrokserda leiya. Bangalore li phungkahai rāra Tangkhulnaobing khiwuina phunglaga phungkahaira. Chili ngathumthumda shailaga overdose sāi kaji case shokphokhaira. Mumbai li overdose sāi kaji ta shokda lei, Delhi li shokda leiya. Apam kachivali ngayao zathaira. Ithumwui naongarābing hi kali safe sālei do? Safe masālei makho. Kha hi Tangkhul church wui vang hakmeikap kaji issue ngasālaga church bing ithumwui vang hiwui vang budget mangmamana. Athumbingli, addict bingli deal sākhavai vang pastor imang mashapmana. I mathei, i athumli deal sākhavai vang iwuili kachungkha masātheimana i. Counsellor train sāda rāsai. Addiction wui specialist rāsai. Church bing ithum arui chi kasem tarākha sāhaira kho shingrabing. Kasem tarākha sāi. Ithumwui khangathotbing hi semkhuisa jiakha, athumli ngararsa jiakha, ithum thāda train kasā hi tarākha sālākda lei, kaji khuingai. Chang, ishi Varena lumashanmida, ishi TBC Chekonwui shimkhurli, chikathā mazanglākranu. Chikathā chi marāzangkhavai vang, shimkhur avāva kachivana ichichāshiwui shimkhur chi, ichichāshiwui shimkhur chi, khamong pheili yaonaowui ashee katei thāda, yaonaowui ashee katei thāda, Jishu Khristali akhava sālaga ithum shimkhur hi ringphāsa. Chang, ringphāsa. Thākha nawui shimkhur chi safe sāi, iwui shimkhur chi safe sāi. Chi maningthura jiakha, aja Tangkhulna saklāk eina ngararda khaleiya ari raiwui rai hili, nawui nao aman kasā naomayarala, naongalāvala, shimānthuihaipai kho. Chang, shimānthuihaipai kho. Ishi TBC Chekonli Varivarana somida, Varivarali richanglāk eina phāching kaji church ngasāranu. Seihā kasāwui ringkaphā, Varivarali khokharumwui khangayam, Varivarawui tui nganākhangaiwui rikachang kaji hi mathenglākla leingasakmichingranu kaji hi iwui seihāna. Ithum saikorali Varena somiranu.